arta ningkan 100 sose Kadom Terangpi CEM Tuliram Ronghang along kerap pachohang. Jengkha KSA branch atum pen Jengkha hithi along kapanghirpon. Kardom, non Hills News Karbi Anglong studio along pen neli Moromi Phangchopi tangte non birta angton pen arjupon iktha. Pini CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum West Karbi Anglong along non kaselambom Dongkamukam Auditorium Hall, Dongkamukam Town Club lapen Dongkamukam Daily Market Building kahumri dam. Chijinso meme alangli arta ningkan 100 pleng-et tanglo, bonta alangliphan thangta government pen akerap longle pinlang. Alangli amen lake Kadom Terangpi, alangli kedo ke Diphu Taralangso Tisso arong. Alangli arta ningkan 100 an pleng-etlo. Alangli keso kepangji arni dingpik anlo. Alangli kedukdet pen keso ta chelang movedetlo. Alangli nangchethandun atengte alangli pe ri kechi-i aphan anta ave, kecho move, kejun move pen danglok penang an kesung do. Lasi alangli Karbi Anglong arecho mate CEM Tuliram Ronghang alangli kaiketa monit aphan kerapver lapen kadokave ning kachethenei, ning kachingsamnei abangphu neliphan nangrapvek tha pusi alangli Kadom Terangpi arta ningkan 100 sose abangpi kachiningri. Arje ding-ulong. Arleng kethe atum ta nangrap tha. Non malom Assam Police atum pen dode sangse drugs mafia atum aphan kiri kakuruk pon ahut pini Bokajan LAC angkang banghini drugs mafia atum aphan kenep kangnang. Alanglitum arideng lini heroin mate drugs longpon, labangso drugs ador international market along ke kuti 7 bakleji pusi Assam DGP Bhaskar Jyoti Mahanta pen pachini. Non malom pirthe adang corona avur kijumput apor ahut rat atum choklem longle chodam longle penang an do. Lahai kecholongle arat atum aphan mathaponsi pini Vosik niphai 17 arni Langpher MAC Ramsing Timung ahin pen Bakalia Municipal Board arlo kedo ward number 1 arat aphan sang ronpon. মানুহক ভগাই দিব লাগে। সেইকাৰণে আমি আনিছোঁ। অহা মাহত, জুলাই মাহতো আমি দিম, ছেপ্টেম্বৰ মাহতো দিম, অক্টোবৰ, নৱেম্বৰ আমি দি থাকিম। কিন্তু যদি কৰোণা যদি নাইকিয়া হৈ গ'ল অহা মাহত, তেতিয়াহ'লে অহা মাহৰ পৰা আপোনালোকে নিজৰ নিজৰ বেপাৰ বাণিজ্য কৰিব পাৰিব, চাউল দিয়াটো বন্ধ হৈ যাব দেই। যদি কৰোণাটো শেষ নহয়, নৱেম্বৰ, ডিচেম্বৰ, জানুৱাৰী পাই থাকিব, আপোনালোকে জানি থওক দেই। হ'ব। আৰু আপোনালোকে সকলোৱে সাৱধান থাকিব, ধেমালি নকৰিব। অলপ চলপ জ্বৰ হ'লে লগে লগে চেক কৰি লগে লগে দৱাই খাই দিব, নমৰে। কিন্তু দৱাই নাখালে মৰি যাব, দৱাই নাখালে মৰি যাব, কিন্তু দৱাই খালে নমৰে। আৰু দৱাইটো বেলেগ দৱাই নহয়, পাঁচটামান দৱাই আছে, চব ভিটামিন, বেলেগ দৱাই নহয় দেই। এইটো খালে শক্তি হয়। মেলেৰিয়া দৱাই খালে দুৰ্বল হয়, কিন্তু এইটো দৱাই খালে শক্তি হয়। চব ভিটামিন দেই, কি কি ভিটামিন লাগে কৰোণাৰ কাৰণে, সেইটোহে খাব দিব, আৰু ফ্ৰী, বুজি পাইছে? আৰু আপোনালোকে ভেকচিনটো ফ্ৰী। এতিয়া মই ভেকচিন ল'লোঁ, আপোনালোকৰ মাজত যিমান আহিলে মোৰ কৰোণা লাগিব পাৰে, কিন্তু মই নমৰোঁ, মই বাচি থাকিম। বুজি পাইছেতো? গতিকে আপোনালোকে যদি ভেকচিন লোৱা নাই, আপোনালোকে 50 বছৰ, 45 বছৰ ওপৰতবিলাক এতিয়া ফ্ৰী দি আছে। এতিয়া হস্পিটেলত গ'লে দিব। গতিকে এইটো ইনজেকশ্যন লৈ পালে আপোনাৰ তাত কৰোণা লাগিলেও আপোনাৰ একো নহয়। বুজি পাইছে? গতিকে ইনজেকশ্যন ল'বলৈ ভয় খাব নালাগে। Buji lo bo nanglitum ta? Ati, buji. Phere ri dei. Lasi mo ha na corona juje tik nangpibompo. Buji lo bo? Lasi আমি এতিয়া আপোনালোকৰ যি পাইছে, যি দিব পাৰিছোঁ, এইটো মাৰ কাৰণে এতিয়া আপোনালোকৰ হাতত গতাই দিম। আমাৰ town municipal board chairman আছে, আমাৰ দলীয় নেতাসকলে আছে, ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰবিলাক আছে, আমাৰ পুলিচ অফিচাৰ আমাৰ লগত আছে, লেম্প চেয়াৰমেন আছে। গতিকে আপোনালোকৰ হাতত আমি গতাই দিম এতিয়া এই মিনিটৰ ভিতৰত। তাৰপিছত আপোনালোকে ভালে ভালে ঘৰতে গৈ থাকক। West Karbi Anglong District arlo Jengkha ahithi helo kethenei pule pudam tame bonsita kepangthir asai keklem abang kavedet asonsi thekponlong. Aphongtin le pangthirpon tame KSA ahemphang asong pensi pangthirponver atenglo lasi. Pini lethot ta keter ke-er thekponlongsi KSA Jengkha Head Branch maiphu Rukasen Tisso pen jalinsi kepangthirpon. Labangso kepangthir akam keklem along KSA Jengkha Head Branch aro rem atum ta cherap chetodun lapen Jengkha Bazar Committee pen tame cherap chetodunsi kepangthir asai pachunponsi maiphu Rukasen Tisso pen pherangke angno nangpachinidun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Hills News, Karbi Anglong. Jengkha arat aphan nanglitum kopisi kipuji lapuson along adim varvetve aputhak. Ahok lo. Nelitum aphong aphong lo. Jengkha ahithi along kapangthir asai kedeng. Porthi setame nelitum thekdam longlo. Mane aphong aphong lapuson asai kedeng nang. Cleanliness awareness kedeng nang. Aphong aphong. Lasi non kevangjilang arni nelitum kipu kangtung. Aphong aphong lo. Lapen sodak pen nelitum non aphong pen pini kapangthir pen keputhot dokan tin mate akulat ka ahemthu tin aphan setame nelitum song ahin pen setame kipu kangtung lalo. Jongsi kevangjilang arni lapuson aketer mate lason jabor tabor kevar abang along ning hang ling var jam pulo tangte nelitum pen sodak pen ingsaiji mate nelitum aphan setame enderji pusi nelitum pen Karbi Lo Charli Asong pen setame nelitum pen cheparai ponlo. Pini nanglitum konat KSA kachetong pensi lapuson asai kedenglo? Nelitum pini Jengkha Head Branch pen pater pipon. Ladak along three four sub branch aduk. Nangparpan sub branch, lapen Chaikhura sub branch, lapen Rongpi Arong sub branch, lasonsi ako Harlongsora sub branch. Sub branch three four chetongsi nelitum Jengkha ahithi along kapaklar asai kedengpon. Lasi nelitum anuttin kala Jengkha arat mate Jengkha ahithi along kevang atum aphan setame nelitum song ahin pen chiningri dunji lalo. Kevangjilang arni lapuson badu adim, not only Jengkha, kaprek kaprek adim setame methang pen jongsi chepaklar ponpe pulo tangte methang adim ke klarkle. Lapen methang jongsi keter hormu abang var jam pulo pote methang adim ke tusi keklar dunpo. Lasi nelitum chiningri dunlo, kevangjilang arni ke ahin ahin pen kevang atum aphan setame jabor jabor kopine kecho hormu setame along var jamji pen mane dustbin along kevar kangvet verji aphansi nelitum ahin pen chiningri dunlo. Nangli men chethan-ik det tha. Pardon, neli men Rukasen Tisso, neli Jengkha Head Branch along maiphu lo. Lapen labang lason aketer keer kesa-ur ke bojar committee atum ta chelang chet nangji, lasi halatum aphan nanglitum kopisi message kopi kangtung? Lalo, ahok lo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum kipu kangtung ke lalo. Jengkha Bazar Committee aphan sitame ansose kapaklar ponji, ansose nangcherap ke nangcherap bom, office sitame nelitum ansose kapaklar nangcherapdun asonte, nangchetodun asonte, nelitum pen alanglitum aphan suru ponji. Athe alanglitum pen jongsi hukum pi pen alangtum bojar kulat along kedo, kulat kedo atum aphan sitame pu pamen, pu pen, pare pen pathe, pare pen sitame alangtum aphan pu asonte an keter abang avedetji. Lapen non nanglitum lapuson asai dengbom ahut kopine kasiksak do ma? Nelitum dengbom ahut ke non amat ke thang siksak ta ave. Office tame do eson sonni tame labang ke dobompo tame nelitum ban siksak kali. Lapen non lapuson asai keklem along bojar committee atum pen asapso nangcherapdun lason nang do ma? Non amat ke do asapsap ke alangtum sitame pini gari aphan ke jabor kevar aphan sitame pu pen sitame alangtum pen nangchingkidunpo. Alanglitum pen abidi sore pen sitame klem ponbomlo. Alangtum aphan sitame nelitum abang message ako puthot video angtung abang ke lalo. Alangtum abang ta un an pen sodak pen alangtum dukandar atum aphan mate kulat kedo atum aphan sitame kethan pare pon mate alangtum kipu pare pon asonte me parji pu. Tangte pini abirta pu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.